My gadget deals with encryption. Very serious and useful. Currently it's Hebrew based, but I'm working on a Japanese. Yeah, we want a worldwide skill. Yeah. But probably you know the story. In English, in my language, it's going to dare writing, daring do. Okay, so switch, flip, and mitch, much, much, something like that. So it goes like this. Apam chat, yada lidat knat kana, shirakuhal, pika de uma. Mulchad, pasta locha, racha pika de uma, lacha, lacha, rasharish, nosk. פתוחים, כוסריות, מוצ'רים, גיי בלח, לא קקוקה. לא קנים הם דרים בוטים. כל מיני דברים. ופסטה, פסטה לא חם. לך הידיד ליאבית יש פסטה. תעזרו לי, פדק בלדת. קוד קוד קוד. קון קון קון. שוער ושוער, דעתם המוי ההד.